Үгүс сүүрүү-көтүү уонна төһөлөөх эмэ өйөбүл түмүгэр кэтэһиилээх кэрэ кэскил үөрүүтүгэр бэс ыйыгар оскуола бастакы тирэҕэ түһэн, билигин бу тоҕуһун миэстэлээх оскуола олук уурар түһүмэҕэ бүппүт. Бэдэрээтчик бу күһүн Ил Дархан Айсен Николаев кэлэ сырыттаҕына, тутуу биир сыл эрдэлээн бүтүөн сөбүн туһунан этэн турар. Бу түөрт объектан икки объекпыт эһиил хайаан даҕаны көтүллүөн наада, тоҕо диэххэ бу тутууттан наһаа чугас тураллар. Манна кыраан туруута, таһаҕас таһыллыыта туох да элбэх, онон основной корпус буолан турар уонна бостолуойбут уонна технология уруогун ыытар икки дьиэбит суох буолуохтаах. Оччотугар ханна даҕаны үөрэнэр сирбит суох курдук буолар, онон дьэ эһиил алтынньы ыйга киирэрэ буоллар биһиги балаһыанньаттан тахыа этибит. Бөһүөлэк кулууба аҕыс сыллардааҕы аарыма тутуу, итиитин, уотун-күөһүн көрүү-истии нэһилиэк бюджетиттэн сүүнэ үбүрдииринэн үс сыллааҕыта дьиэни сабарга күһэллибиттэрэ. Нэһилиэнньэ баҕатынан олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан үбүлэнэн, Вячеслав Мордовской бэдэрээтчиктээн кулууп үрдэ уларыйда, муостата сылыйда, ититэр ситимэ саҥаттан тардылынна, фойе көтүрүллэн, саҥа сыһыарыы дьэндэйдэ. Ити кулууп хабыллыбытын кэнтэн нэһилиэк бастаан улаханнык болҕомтоҕо уурбатаҕа, улахан болҕомтоҕо уурбатаҕа. Онтон дьэ били эстетическэй центрга, бу спорт залга көһөн үлэлээбиппитин кэнтэн дьэ олох дууһаларыгар чугас ылынналар быһалаах. Онно олох билигин олох кулууп арылларын кырдьык олох кэтэһэллэр. Күүскэ кэтэһэллэр. Хүрбэччэ түмсүүлээхпит. Арааһынай куруһуоктар, интэриэстэринэн түмсүүлэр үлэлииллэр. Программа поддержки местных инициатив диэн бу программа баара олох тыа сирин хайдыытыгар олох улахан туһалаах олук буолар эбит диэн бэйэм анньыа санаатым. Муус устартан оскуоланы тутуу салгыы тигинэччи барыаҕа. Оттон норуот айымньытын дьиэтин үлэтэ бүтэн, олохтоохтор үүнэр дьоро күннэри манна көрсүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.